Ben babamdan ileri, doğan çocuğumdan geriyim. Evet. Bu sadece biz değil, bu dünyanın yaratılışı. Tabii, diyalektik bu. Bitti. Diyalektik. Ama şunu da unutmayın ki her zaman büyüklerimiz bizden daha tecrübelidir. Onlardan yararlanmasını bilmemiz lazım. Bu hatayı yapmasınlar. Çünkü 60 sene bir ömrü varsa o babanın, parayla satın alınamayın şeyler onur, haysiyet, karakter ve tecrübedir. Bunu da unutmasınlar hocam, ciddiye alsınlar.